Тимӗр утсем ӗҫе хатӗр-и? Ҫак ыйту хуравне ҫулсеренех патшалӑх техника надзорӗн ӗҫченӗсем хуравлаҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫӗпе вӗсем ӗнтӗ ял хуҫалӑх производствине аталанма, пысӑк кӑтартусемпе палӑрма пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Республикин хӑй тӗллӗн ҫӳрекен машинӑсен тата ытти техникӑн лару-тӑрӑвне пӑхса тӑрассипе ӗҫлекен патшалӑх инспекцийӗ йӗркеленнӗренпе кӑҫал 65 ҫул ҫитрӗ. Хӑйсен пурнӑҫне вӗсем хурҫӑ утсӑр курма пултараймаҫҫӗ тейӗн. Ҫавӑнпах пӗлтерӗшлӗ уява та трактор историйӗн музейӗнче ирттерме суйласа илнӗ. Хальхи йышши тимӗр утӑм пахалӑхне республика ертӳҫи Олег Николаев та хак пачӗ. Техника шанчӑклӑ пулсан ӗҫре те ӳсӗмсем тума пулать. Ял хуҫалӑх аталанӑвӗн программине те ӑнӑҫлӑ витӗм кӳме май пур. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫлас тесе Чӑваш Республикин патшалӑх техника надзорӗнче туслӑ йыш тӑрӑшать. Паллах, паянхи уяв ячӗпе пурне те саламласа, ырлӑх-сывлӑх сунса малалла та ҫавӑн пекех хӑвӑр ӗҫе юратса тата хастар туса пыма сӗнетӗп. Республикӑри патшалӑх техника надзорӗн Муркаш тӑрӑхӗнчи инспекцийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Николаев 1999 ҫултанпах ҫак ӗҫре тӑрӑшать. Лайӑх кӑтартусемпе палӑрнӑшӑн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӑна Тав хучӗпе тата сехетпе чысларӗ. Ӗҫлесе пыратпӑр госуслугипеле. Йывӑртарах, конечно, пирӗн ялти халӑха. Чуть, ну, хӑнӑхса пыратпӑр. Ҫураки тапхӑрӑн пирӗн яланах техникӑна хӑрушсӑрлӑх енӗпе ҫитерсе хатӗрлемелле. Эпир хатӗрлеместпӗр, эпир тӗрӗслесе кӑларса яраканнисем. Ҫавӑнпа та пирӗн яваплӑх питӗ пысӑк вӑл. Пулнӑ-и пулать те. Хӑй тӗллӗн ҫӳрекен машинӑна е ытти тимурута патшалӑх шайӗнче регистрацилемелле-и, техника тӗрӗслевне ирттермелле-и, Чӑваш Республикинчи патшалӑх техника надзорӗ ҫулталӑкне 25 пин ытла пулӑшу кӳрет. Ҫак служба ӗҫӗ Александр Ласкеева ачаранпах ҫывӑх пулнӑ. Ача чухне питӗ колхозра ӗҫленӗ чухне те техника курсассӑн хыҫҫӑн чупса ҫӳренӗ. Халь Халь техники вон кашнинчех ларса пӑхма та пулать, тытса та пӑхма пулать. Тӗрлӗ ҫынсемпе тӗл пулатпӑр, тӗрлӗ техникӑсемпе тӗл пулатпӑр. Хамӑр у нас пурнӑҫра, может, курманнисем те техникӑсем килеҫ халь. Инспекци ӗҫченӗсем тимӗр утсене тӗрӗсленипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ. Вӗсем аттракционсен юсавлӑхне те тимлӗхре тытаҫҫӗ. Эппин, ачасемпе ҫамрӑксен, ҫемьесен канӑвӗн хӑрушсӑрлӑхӗ те вӗсенченех килет. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов.